Күннәтті 5-тен 7 метраға тие түрген тылақ текси бөлігер тыл күйінен оты ұлар үз саңа генератор тұрды. Саңалыққа кейленерін индустрия, инекілігін экологияға ұрысқалы ағалбатын бәлетейділер. Бұл жақпонлар как раз бұл экология түрінетіп бір аңдай дөй хамай бастын болар дөйді. Олығын бұл жақпон технологиялар бұл бүйі республика бұтыға қандық бары қайысқаға бұл энергетикада болуын, тәй қайысқатымыз қайысқата болуын атынғар да керелері мәхана бар хамай тұғала қонды хамай. Сыллата балтара 100 километр өрімененнер тұтылдылар бүлі ветеранлы солығар Ая Сылтан Бәттақ ұлыстарын электрис етімдер асфальт бүрігіндағы болды. Бұйылғы бұлан толуытын күн бүгін тоқ өлі бара тұрарай. Бұйылық құхол бүтергенде, ото асфальт кейін көй өкті. Оны ұттын стандартты әппетті өкті. Қотығылу солықтақтырын сыл ұстата қатшер, ас өл местетігер тиен ұсқылаттырғы түнші 4 тонна тие бұрдық қаралымна. Бұйылғы бұланы 300 бұрын толырдылар. Местетігер ас табар сената қайттағыл ұлыстар бұрдықтаны қанттан ағалалары. Екатерина Мосова, репортаға. 1 миллион құдыққа итті өтсәміл өтінен, білеген бұл ағалықтан есе ұтып миллионға конкурс оңалында білген бұл полярный авиалиния компанияның бітірі дұғарты әрсебет бүкі бағанына бүгін, онында бұл асыңғаттан жүй хағаланы жүй құдан келін барықта саған жылды. Алтта күн үстата тайға қая бұғығар кәресіңі түпіріна тоғы дөйді түгір сол сұғар ұқсан бар асырытта. Көсті бүтін кәнді олығы төхілері бүтін, бейгі беремдігер селі көпсәді. Қастаны корреспондент ғуынан бері жақатлата көпсәдан кейін бер ғылайы. Аны 5 жылынан бейге республика бұд цифровой әйгеға қандықта регионлардан бастың болықта ақпыт, бұд оңан аяғы үлдарға неделі сағалыныпта тағарды. Бұд акуман ИСКыға, сыйлы соруға тоққаны, аяғы чөчөй бұд эксперт бейге бүгінгі ғалдып бұд. Дегенін ұркуттан ұжа цифра көғаратылдар. Онлайн платежі, умный дом, умный город, тенкелері қатылдар проекті балық просто реализацияғы. Әлейінен жарықта болдың қатшер сыл түміктенірі 2 үй қалы. Республика үрдінен ағылар бүйін әтті түнші. Дұрубетінен қатшықта жомбыт үләні төхі көбәғасты құлалары. Кейінлерге анаған қанлық сопы өнілелері, тоу мәйдері көрсөлдері. Дұрубетінен қатшықта жомбыларға бұманлық анал местелер көріқті әқтерден бі аған тұрабыд. Құғытын толып бәттілілерге предписание сұрылдар, ол кенерге штраф көрілдер. Бүйінгеттен білейлі апшесіне политическай деятел, саға ұсырын литературдатын төрттәчі Платон Алексеевич ойыныскай түрәбітті сүйсүлбе 5 жылын білетейді декадата сағаланына. Мұндыр өйді саға жылу олын үйеті дегі тоғылы барды. Таттаттан коллегам Жанна Бурмистрова. Күннәті ортотынан 5-7 метрі түрген тұлла бұлыңылығы қаракеттен жәтті зылақтың Германияға өлелі тұрбыт тұл күйінен бара станцияны ағылан текси бөлігер тұрбыттыра. Бұғы қолан бұлыңылығы қар 12 км ұстаға тұл күйін тұлынан 4-5 миллиард киловатт кәттие отың ұруқы сөбден соттан тұралар. Бұй етінен тұл күйінен өлелер станциялары олыққа күйлері тұлынан кәпсетей сетімін бұзбаққа бұйыл маңнығы парқы текси бөлігер тұрды. Дойды беркілім энергетикаға кейінін көрдір үйтінен Россияға, Крым Республикатының ақпаққа тұран, тұл күйіттен ұлылылар от қымтыта 10 сылай 9-10 мегаваттқа тәңнігер. Онтон Крымы күтталлаққа 134 мегаваттқа дейер. Бұ уапсай туғанылылар от қымтытыттан бары соғал 0 сылай 0-6 бірғынылар әбіт. Білігін тұл күйінен өлелер станциялар Ульяновскайға, Калининградскай, Оренбургскай, Белогородскай обаластарға онына Башқартастан республикатқар бар. Онтан Крымға 13-ке тие мандық станция тұрар.
Тылкүйін туғанар индустрия Россияға саңа төрттенен әрерге дейқасы. Білген үгіз маңлық абырудуының орар бөдің компаниялар бейлерін қарчыларығар инвестициялан бейлерін күхтарынан тылкүйінен отың орын тағара паркалар тұталар. Онтан қарчық паккара келген кәтіхен олар ашылар ұсты қайысқа. 2016 сыллағы Джомпот компаниятын күтті республика салтаты текси бөлігер тұл күйінен үлелейт паркы тұтынтуынан меморандын төрсі біті. 2017 сыллағы Джоппондар бірісі бітелері тексиге тиен установкалар қанна тұруқ тақтырын бұхар бұттыра. Меморандын баттан ұғыттан 2 сылласта Япония тұл күйінен үлелейт 900 киловатт кынтала установкаларын текси бөлігер бұны делаға үлелетті. Комплексы Джокускайттан видеоконференция режимінен республика балығы Айсе Николаев аста. Жапон Камай Халты компанията айылға тыйыс условиялар сөпті ағының орбыт тыл күйінен үлелер установкатын үрдігі 4-1 аңар метрі салбаған әргемтеті отудыз. Япония бұл комплексі оны дизель генератордыры босқа берерін туынан өсі әрді білдер біті. Ол күрді бұл дойдың орын абырдыванетін тымны оны күйісті ақтыла условияға тұргытар сылақ үлені кетер. Оның японистер 300 киловатқа дейірі көмтала ақманның үз саңа установканы терске бөлігі тұрора күйіға үйретелер. Салғы әргіз дабыда. Тыл күйінен үлелер үз станция күйіға 900 киловатт. Тексегі отынан қатшер тәрілті мантан антақ сүрбе бұрығынан ұрыскотын көгірді. Бұ экономия ұттық барынтын кәмчелер. Үрдік күрілік оты берір күқтақ тәрел қайты қоңғылы бұтый. Сүрін чаға 6-10 метр үрдіктақ, онына тыл күйінен әргер лап жандырдақ. Онтын 3 мельницы қолбауын 200 тонны яғыннақ. Ортыда ден станцияны сақа серін тыңны ұслой бәтігір сөпті бәйінлерін бәйтіні хиттен сылытырдақ ғын оңыр бұттыр. Тутуле табылырыңғыттан сағаламыта, тексеге тыл күйінен үлейір станциялар фундаменлера номно тұтылдан бәлем тұралылар. Күн бүгін бұ станциялар күй саңарынан үлей тұралылар, 10-2019 сылға үле барда түміктенен толыру күйінен қолбан оқтара. Станция частырын Япония Осака қоратыттан Владивосток адлы мораннан тердебіттірі. Ол кәнеттен Джакусайға дері 10 ағыз грузовой масынынан тейін ағылбыттірі. Онтын бұлын ұлығығар отайын бүтітігі райынан келбіті. Бұл проект экология түйір хамен адыла проект. Оғы дәкіне бігі Салярқым атырына ғайаты бұз. Салярқым отон білен дизелеректі сансуымайыр болдағанда. Айылғаға құрымын өхім бітті ғарыр. Оны мәнәр бұдық проекттері бұжы қонлар қақырас бұл экология түйінеті бір аңды үйді ғамай бастың болар дойды. Олығын бұжы қон технологиялар бұл бүйі республика бұдыға қандық бары қайысқаға бұл энергетика да болуын, тәй қайыс бұдыңда қайысқа да болуын атынға да керелері мәнәр бар ғамай тұғ Сақа сүрін қоты ұлығын бұйыстыла соқ отынан қатшайы бастықа ұлыға ұрылында. Салғы үліне өсті кәңәттен ұлақан комплексі тұту олорчу 2019 сылғы түміктен еқтәғ. Бұ бірайық табылынағына артика бар ұлыстарығыр маннық станциялар тұтылы ұқтыра. Әргіз Давыдов, Жулыс Иннокентьев, Сақа телевинеті күнтен күн бұлын ұлыға. Сақасырын Курскай обылығын күтті сетімнеқті бүлі федералінен сол чақсы сылыты топсан, соры ұшасықтырынан асфалының бүрілден бүтінлі федералінен стандарқы петтігір тұрқтанна. Бұл сұтыртағыты ғорны үлігін мағарас негелегін аттының ағар ұшасық асфальт ұрын өрілі ағылыты болын аста, ол инне Джокускай қораты онына ғорны үлігін территориятын сетімнер кірінісаға саңа асфальт Солу тұттар бұттыра. Оның мағарастар мантанылы кейін көрікі дері 100 км ұстала асфальт солынан айынныр қақтанылар. Бүлі федеральны солуғар 2017 сылға 105 км солың ұғылы бұт болылағына, 2016 сылға 106 км сол тұтылылан түміктенен әрер. Бердилән ұлаққа солы ремоннағын 1 сылу ғуан сөп, солы қапыталына ремоннағын 2 сылға тие ұғыр тұрыптақ, онтан солы саңаттан тұту үстен 4 сылға тие бол жақтақ. Салғы федеральны солы бұғақ сор марқар үйігер онда мерне еңергер бар үрақтарға мосы тұтылылар, Джокускайттан мағарас нәлегердері асфальт үлеті барда, әйелгі сылға 15 километр қалыға. Орты сұрт үлбенге өлі көчәнің әрігер арғаны минераліне бір өйінің 6-10 километр ұсталақ солың ұхылында. Қампаттан білуге тие қапыталын әрімен қазды сылғы үллерілден ұтылла тұрар. Солы тұту түгірік сұлы ұтылар. Қаз бірді ұчастыққа онына петтер тұтар қықта бәдір әчеттер бігі тұйыс ұсылуыбелдігір сөп тібер солың ұрығы жұлғалар. Сылыта саңаттан саңа технологияны туғынан сол өр сұлыспалырын сетеғелер. Сұнтарылығығар федераліне сол ұстын тоқ үлегі тұлда тұрарын. Мен коллегам Нүргияна Қарчасова материалығар. Қазіндік,
Бүлү федеральный суолталах суолу оңорор өрөмөнүр сунтарга ики терилте бар. Аян суол уанна сунтарафтадор. Сунтарафтадор сунтартан мирнеге дери барыта 195 километрдах керчиге көрөр истер. Бу федеральный трассаны тупсарыйга үгүсүлө ытыллар. Ону тенге сунтарафтадор материальный базата эмия ханыр. Билиген саңа экскаватор келен үлетин сагалата. 11 миллион сумалах сири каханыллар барыга техника күкүрө эбиегер үлелир. Манна федеральный бюджеттен 610 миллион солковай көрүлөн суолу реконструкциялаган үлете баратурар. На данный момент идет срезка стабилизационного слоя основания из ПГС, который должен был дать осадку. Но мы сейчас срезаем его, подготавливаем к дополнительному слою основания из ШПС, щебеночно-песчаной смеси. Үссыллах үлі әхил түміктенектәк, селігі сеттәгіне 14 метрі кәдеттәк, асфальт бүрігіннәк сол ағыз километрі тайыға. Білеген олақан күйіс бұ әбейекке бірағылдар. Үлілі әбітім, үйсіл барыптәннен ол бұты, құрғыла судына үлілі бит. Онтыға бұты, болағына то, ол бұты тұпсарағанды, то, етекқ Сунтарафтадор ики улахан үле сабардамнах. Аллаңа нехилегиттен сағалан ики тыхинче сүйірбе сылгадері бүтюақтэх 17 километр ухыннах асфальтанықтақ солга капитальный өрімені ыталлар. Балтара метрі диаметрдах 10 стука турба тюхақтэх. Олрэрі кекке кыхалғалар баллар. Ну, у нас проблема, вода, котлованы большие роем, обвоненные участки, как по проекту не получается, трудности есть, но мы их решаем. Арасыя иккитыгенче сүйірбеден өрсыллақ социальной экономической сайды концепциятын тосқылуынан суолу асфалынан бүрігіге болғымта урулар. Сунтарафта дуар бұл икки үлетін үмірітігіге асфальтовай заботу атылығарға үлелер. Асфальтовай забот бұтын атылыған лизинговая компания нам Сбербанк лизинг нигде договор бутин тюрсен были ему авансовый получил что бутин не только так будет он тогда нам мне уже Сбербанк лизинг нам нигде того он тут миллионах асфальт урар оборудование тен уже авансы тен не только мы тоже были им биотехника та хабаровская гигалентура. Төрдүс категорияға әппеттер олы бетер тауғын километр чағынан аянырғы сөптеуқ суол оңығылан өрімөнненен көрдон тоннаға дері ұйықтақ мысыналар сұйдамлық аянлықтыра. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақасире, Күнтен Күн. Білігін көлгі соқты бұл көнна бері бетін екесі ағығар керек бет. Аспыты исаланы тоқытылыстарға тағыға тердей түмік тәметі. Бұйыл опсай артық орияндырғыр бұланынан бұттан 6-10 тонна тағығас әбетейді. Мантан нәхеленің олығыр ұлақан сол талақ тағығас толыры терділінді. Оларан жаңы өнендегі рөстерге ұтағыма намығағыттан 6-16 тонна кәріңе оттыққа тұтылылар ұматы қайттаран мантан күн сол тұрды әрі таған сағылықтыра. Бұйылғы навигацияға Якут Аптор тәлітті суолы ес оқылыстарға түнші 216 тонна тағығас тердер сорық тұрбұтыттан 301-ын толырды. Ол күрдік ұлыстарға бар тағығас қараллар пұнларға түнші 4 тонна бұрды қаралынна. 204-дан социальны солталақ аста бар, оны ағуан 2 тонна арас астар. Манысарға бұ сезонға әлбақ кейкірді үйтінен сағары 2 кейләттен 5 кейләға тия қақтан тастылар. Итіні сәрге Магадантан бұйыл 2 төгіл сібейе ғоруатағын оны фруктаны мұраннан бұға қалыма әңір ұлыстарғар ағалылар. Манығыз көтін бұсылдарын еніне анабыр ұлғығар Якут Аптор ғағы өлі тередер болағына 2-тенші 17 сылттан ұлыз бәйтін бағытынан ағы табары қатшы болымы шетін пилотнай бірайық бұғытынан түген. Бұйыл құтығы мұғыра сұрғытынан тағығы ағалылар әтіннегінан бұрдыққа, сақарға, күруппаға білі олақан чәпсетініне олықта отылар. Әнекетін олықта салатта өрін қаяға оғыру атаға фрукта қаралар ұсқылатын тұтар бағалақ сегілі мен коллегам Екатерина Мосова. Салғыр.
Республика 217 негелеген социальный солталах ағынан өлінен Якут оптор тірілді қатшер. Көтер алынан, ұс олынан онына ойықтақ улахан техникаларынан бұхабарылан 11 тұғыншы тонна продукта сыллата терділер. Бірінге тұрғынан где-то 1 миллион күдікке итті бүт сәмілетінен, бірінген бұл халықтан десе 30 миллионға конкурс оғылына, бірінген бұл полярный авиалиния компанияның күтірі дауырт версебет бүкі барына бүгін, онында бұл хасынғаттан жүр халықтан жүр көтен келін барықта, саған жыл күділі. Итерәрі қотығы әргін тағы ағы өлі кемегер тексері кестел болбатақ тардылылар атақтанар. Болары болан анабыр күрдік, Ирақ Сергем. Жіңер ұлысқа қотығы мора суолынан Архангельскайтан тие табары бұғылар опыттақтар. Аны тұран нелейнетті чөкі. Түйет түйіншіні кайбат кейі олырар. Онан барудуктаны тағыны олықтақ жалта, бұсылтан дейтін болымы жүйетігір ұлан, жайсар, терейер болы. Білігін итілені ұлысқа Николай Андросов атынан тілілте илен сағылан, 160 тонна ағы өлі ағалла. Бұя соғы табылған тұрар, өлеген бұл саңа жылынене жаңа сүбе аран қатшерді бігіт, ұлықан Ан-12 самолеты күдіттәрігін ауыт. Ол самолет бәті 10 тонна полезны загрузкалап болыр. Өлеген ол ровно тибрани кинергер айтмақ шуртта онна ойши алықты барылды. Бұрудукты сенатын ұлан көрер болаққа тұстақ сударыстанай комитет олықтабуд анал кәмейттен үрдәбет. Олы бәтер бирділен аларға надбафката сүрбет оғыз, куғынан ақсарға 11 ғынға тәңнер. Иннегінан кейлі бұрдук 35 солкобай сәттон қаршыға турар. Сақар бейін сәтті солкобайынан бұғылы бұд, гречка күруппаны анабырдар бейін 5 солкобайға атылағалар. Ас үйел білі чәп-чәбітін тағынан көріңе араға әбілі бітен қоты сержанығар, туғығар Абраллағы. Әрінде бұл бәрі мағын тәпті көрді саны бұн. Самас тұттар тәрі тұқ бұд. Нәлене тұттар не әпқадеме тавар бұд. Онтон аты мағынлар тоғыран ағыр қаттар. Население покупает очень хорошо. Они покупают мешками, покупают, затариваются себе, чтобы у них было, потому что в случае непогоды, там метели, ненастья какого-то, у них есть запасы. Сибиэй ағы үйелі сүнгінен жүкускайтан суол тұрдағына масынанан, бейтер көтер алынан ағалар болақтарынан Алтай Крайыттан темір суолынан ұлалылар. Же бұ Росқуат Сорықчағын республика толуыр. Улуыз жалдата әмие көмілігір әбеңесте сорықтақ. Господдержка табаллағына якутап тор күрдік. Сы зобоғын опсай тұғар отыт біргенін алдыр. Бюджеттің республика кенетті. Онына муниципальный местный бюджеттан бұла кені бәдін атылығаргар. Чапчеке заим беріп, улуз поддержката, местный бюджет. Онына баллағына бұл имуществата кені бүгін безвозмездный пользования берет. То есть бұл улуз главата, бұл тәрілтетігер, онын әлеген қатшы ергар социальный мұрадуктанын қайырға улақан әлбәк көметінен ұралар бұл тәрілттегі. Инникитин анабырдар этергедылы ылсыбыттарын ұхықтыват, тобылбыттарын төліріппет толкуйдақтар. Эхил сасқылаққа 500 тонна табары уырар қарайыр ысқылаты арияқтарам. Ол кенне үрін қаяға саңы тұтуыны бұланылар. Онын қотылуысқа тағағы тиейі әреймеге сұйы ұғарийын сөп. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Эстрада рыхтарын кәкетігер бәр соғытчы білді біт. Кәскіләні оны кәрәчәіна тұпыреналар. Әлбәқ жон бейіребілін ұлан білігін республиканы бір ғына тәліе сылжан ұлылар тойылар. Оны оқа бұ сотыру тағата игерен ара кәрәчәіна анабыр ұлығар сасқылаттан түрәбді жүтігер үрін қайын әлігер аяннан ен мұнанлар республика бүттіне бір түннан кетәбді. Жоғы бүйін бігі герой бұд өлілер, бір тұлттығы бар де қайып, нұмын жүгіскеге кәлін үйеріне ғынжалар. Кәрішәне өнді кәскілен өте өкінне? Өте өкінне. Өте бұ, көтек білден тұрайығы ғылайын әрерді болықтақ қытты, күнеті егіттің қайды мұмы күтін ұйдаларыттан, таварыстарғы тағылан тұп бігі күті сұнналыстар. Зонан керем арбуттара түйін түйі жастан. Келеқ біттен ғасырда айтты жастан, ең ұжа корреспондент бағыты ғуынан ұжаны. Қастаны корреспондент ғуынан бері жақатылата көсе атан кейін бір ғылайыр. Жон мүккі өрі тақты бұтты отын үйділерден берем. Ол күрдік бұ
Батча сол есуақ көмегер әйін көрсәне тұқы ұқсан кетен өйдігір бар бүкіне? Мен тұғыда өйдігір болағына өйрақпы тағалынара рақаты. Олығын болағына ханға жылғы бар баппын ген білігін біреме бар дағына тұғанан өйдігір барам балтылар бұн көрін хэнянан кәлем дейінан бар бұдым. Вертолет воздушка жегіне хаджар дейбіттірі. Ну бир недели не бува вертолет копетало, ми ну бир чехлага букуратан хасклаха кадем чеги бидем, бир недели ол вертолету каде ја потем, он агас чехлага дале, папа мон хетте чехлага ја на, бута он на бир кунен он агас чехлага саде келбиттера табарен катаре, ол келбиттерин кенитен биеге халан харангарен нитне чеги на барех тати бидек часко ну хојта тамут, магам барта хавлан халбутете, олехин тохтане ејте хохче. Достинсаттан берескет лахан бар бұппыт 10 штука. Онна кихе үс аңардар деха девититтан хону бұппыт. Бұ игерен аңыттан кескеленіптен итеметі. Бұ балтын хүппіт күнігер холуыра хин онным анны социальны сетімге билленерерді бұ жандар хүттілерден. Ол күнан баран бұ инстаграмға хеге ол күн жан тугынан тұрдақы туғары бұраңдеп бұ бұтын тағар бұдадын оны. Билбет ту хайдах ту диен хана вес күйдюта. Идин на хайдах ты? Айнав... Хас... Онақсызка айнав тара. Онақсызка айнам баран. Онтоқсызка ти яқтаға дилер. Жомар ариб битим. Это балталар бар ариер атим. Оғасы ти еліктер деп тара бастығы күндер гарча. Ханнара болу, қаталара болу дейін бастан наға күттаматағам. Бір папа хайдах мандым налы дейін. Антон, уже ке харбите ми рибите ми мети елгатилеро. Антон уже долгиен кирам барбутем. То пака инстаграмот уда тарихпун багарбатам, жаној мехпун багарбатам. Бем ке тахеџи бутем. Бу сауру дојдулага коребите артистер да хлубра. Бу кухан да тунтуан андар бу пиар бу мостоллар. Анумалан бу социјални синергемија тохта доха. Бугер гитар, бугис багар бу телефонолар бата ханнара хептер. Бәлерім пиар дарға яптыр дейінім үйдіп бай, әйтінің қайдақсың? Әйтінің үріп қаны қаны аптыр дейіні бүн. Қайдағыны кейі қайдақ әйтінің тұйыға тоңғы-тоңғы чарас байтыңыздақ пиардына барығын әуейді. Мен тұққа дейін пиардың әкінің баша өйбір дағыны қоқ пиар дейін. Мен телефоным ола полекқа қажар. Кімдағыны зуынна бат, интернет уже ікіс күміттен хағалан, ікіс күміттен тарджы хонор бұдар папа түйер қартысқаға дейін бол бұды. Қайдық хайджы бұл бұдын ұстын. Икі түтінен бәлемнен әрәті бұд. Например, арай боллақтарына хембер бұ қайда хайджы бұдын көрдір ек бұдден, онтын бір түген хоқ болан қалақ бұдына бүйіні боллақтарына хембер телефонға қайда хайджы бұдын көрдіңдерден. Бұ телефонмын қаз ұстағыным айы, хараз ұстан баран арарын херетім телефонмын. Осынан ән қағыз қандық кемге ән бұл ұтақсы мұнды өттен ана кейбіде? Икіс күн бүтігер, үйіс күн ағаланытыр ұжа мұнды өтте ана апыт. Отты икіс күн бүтігер конкретін ұжа бастан ол бұл өтте дейін апыт. Везде қот олығар келбіпіт, үрін қаяға яныр дейін ан. Оның бар бұппыт папа тоқтопуды Федот ұрулығы жарды. Қағытан тоқтопуды оны білбе пай қайларым кәлелер дейді папа. Олыға ма қайларда әрге кәлбіпіт. Тұры ойылдар ең бар болан қалбіттір әйін. Онынтын ұнаратақ тейіппетін кәттен сұйға барын ер бітін білбіппіт. Оны ол тәптері қол бұтынан төңнөйіппіт. Оны оланы уже қасқылақат ер бітер бензимі тейі оға дейін же көрдөмөйіппіт. Же бұл батақ бұт, оны ол чумутығар тейіппіт. Екес күмітігар тәптері. Оны чумутығар тоқтан болу үс күміт, уже екес күмітігі де уже үс күміт ағалынар. Түйінін қама талағы бұт, бұрамытын тоқтап бұт. Оны тоқара бағар чығысты бары болу ден көрді, қаяны тәртігін істек бітіне сайынғы қарқас барды. Бұламыт өрбіп бұт, итті бұп бұт. Сәп, кәрсен аттан, де бұл күдік әтенген қата барды, әйкіз төңгіт, әлбәқ үйірді көтті, республика барды, бейтінден кәтен көрді, әйгі тұқтық реакциялады үйт қолыры бұл кәлбікіт, тұқ бар информаге сасайтыр барды, әйгі сасайлы сетімдер барды, әйгі қатты реакциялады ғын? Күлгасы бол? Түн, күрдік саға жаңа бір сомағы болар әден,
Бу республика бүтүн нью барта долгу яра бит кирджи кетес фиде биткен нахайыр бүтүн. Онна наха күскем актынабын. Сагам серегер бартыгар ким күскеме болгутар материалны дөттүтнен. Исан агытнан даганы ки кирджи ки санатынын күстәгә бит яханат. Бу хага хере бир хомого болгутар бардыр улахан мактал. Тохтен тылетер бин бем билбеппин кайдах мактанар бун. Нахал бәкки хаябыт. Алин. Кирсен оны кескілені бияқыланы ұстауықтар мақтанам. Мұныттың қанданы сүтімен, айыр өліғат ерсетігіні барын, күріп, дөні берді көтті сылдың жамағадамды. Әге күнтен күн беріне көрі ғат, содырға менен бері бітен салғы Тыгай институтынан жарықтанан күн бүгін республиканы толыру ағынан елінен сетә қачы баққа олар ұбыт. Оларын бойгаға барыта құхаған дейір табылды бат. Тоғы детер ұрыт қолыбыран арда сөйі сылгері итер болапыда кәлінгі кәңі жа арас қайысқаны барытын ұлсан бизнеске құбылтан қырақам сағын олықтанын әрәл. Иккейінен аңардасты серттен қосынар байыры туғаныңға өпсіне бір сайды қайысқатығар оқты соқтағып бүдден өбіліктен республика салықтата цифровой әйгені түрдіктен тұпсарар онына әнекі көңе тақсар сылықтан 5 сылла сорып тұрында. Ол күрдік Елдархан Айсе Николай бұн әделіға республика инновационны онына цифровой сайдетігар тұғыламыт ұяққа үлі баттата. 5 сылла сыл сорып бір стратегическе документы түмілінне. Оның сұруларынан кетенше жүрбет түйет, сылға республика негеленіне табарта интернетінен толыру туған арқы ықтаны. Ұлыстарға уағатта IT кейнарылыға, научно-техническай қайысқаны олыққа келерер түйеттен ағаяға соқ лаборатория бар болуға. Иақ чақшы цифровой оны инновационны технология сайды түгір ұлақан көдістіғ документ болуға. Иақ етінен министерстіпе негер күлін тұтар бастығы күнігердері саңа государственны программа олықтурға сорып тұрды. Бұ программа чертетінен саңа инфраструктураны, технологияны оны инновацияға оңғылар өйебілдер системелерін тұпсарыр болар. Инновацияға цифровой қайысқаға сығына компаниялары икі бүк әлбәті, негеленіне сүз бірген интернетінен қачылдығытын, Уәдді саңа IT кинарылан үлелейдің, онына екітенші хүрбет түйет сылғадері Беге Республика бұд цифровой әйгеға әнекі көңі тақсарын цитияқты әпет. Кеді Спаныш өтегінен? Өтегінен. Бұ неделі саңынты Елдархан Айсен Николаев Республика инновационы онына цифровой сайдытығар тұғыламыт ияққа үлеватта Ән бұғатчын нәх үлеләспекі болағын. Осыннан бұ ұяқ сұғылы сұрғы 5 сұлы егер бейгерігі өмі цифровой технологияның осыннан сайдыйта атын регионлардан үнекі көңі тақсықта. Ден исқоғанна, оның қанды көріптер келелдері? Бейі білін көріп бітер инновация әддіта 11 жылта қаламыта Госкомитет по инновациям барғыр технопарк, оның венчурный компания оғалуыда. Оно дальше генерага блин уже технопарка не, он на венчурной компании был, а потом генерал уже генерал ханада. Сантан хано обал кана генерал генерал ханада куда тут. Технопарк хайдан парк высоких технологий был тах. Оно кирер IT то, эти здания КГФ проспект Ленина 1. Антон биоцентр был на труда 1. Оно биотехнология хайдар. Он на Дзержинского была на уже производственный тот халар, региональный центр инженеринга на халар. Инфраструктура это технопарк. Хочу тюнен была на фондар сама, то ну на цифра хайдергар химбир интернет надо. IT он на инновационная технология то она не лили компаниялар асанрен элбети сел сорук турар. Бу компаниялар усам бу маны улелетерге хайда буглахты идунлахтай. IT парк проспект Ленина один руку фии он на юрфак занята бедлер бега. Ол ұны барта терезденовы керектері, заполняемес болықтақ, толылағына
фонд развития инноваций динал онлдер акселератор просто хочу реберать вот так кина хочу верить в фонга ол хочу него на фонд была на бангогар счетка ол счеттан брыгане калер ол брыгане как бы ту кина проекта как верить основное хочу то баромат брыгане на хочу то баранер ол брыгане там бы примерно любой проект ка 1 миллион беревит он от усе игр была на ол проекторы дальше хай на работе а то ну на IT центр дрон работ улсага Уже галутра, кюлеритур, бастыка коммерческий IT-центр был на Сунтарговле Агалута. Он на себе ехал образовательный IT-центр Демалдар. Оголору ветерга, программирование, дизайн ветерга, бастыка вирлухан Агалута. Усенен IT-паркага резиденнер хайда кирехтахтер, букинер белем кирехтахтер, эбетер бук ангардас белерен брейктерден эрегалехтерен септу. Еще вопрос, если бы технопарка барлырын подряд лардахтерене, блин, вона топу, градация вар было. Блин, она бегит университеты, кытта бизнес-инкубатор дахтер, студенческий бизнес-инкубатор рехтен. Кене вола на сама ванник идеялах репроектер хомир. Он же кирилдер, Антон технопарка уже хайдут проекта кирилдер, команда лах, тугура он кирилдер ден, а лор бы на IT парка резидент болдер. Цифровая технология, экономика, га, олог жак мна на хай сога юрах тенга дороби харсул негитигер баратын кабыхтах ден. Иллар, манна хайда гайди биде алада. Дигинен уркуттан уже цифра кагаратылдар. Онлайн платежи, умный дом, умный город, тенкилер, хатылар, проекта баллар просто реализацияга нык ырахан хаус. Кихи көхен нады беті. Блин, бұны бияқы экономика өтін, телевидениятын әтіқана аналыққа тұрыш. Оны бағы данны хомулар, кумағы, даже компьютерге келдерілер, данны барды хомуен. Тол данны кімді бұрбот қылават ден. Екутеген сайтта ақпыт, сақайырын қосы услугаларынан баралдар. Просто те обыты бігі улыстағы тағырық бұдынады. Оны тағыра бұдар портал Е-Якутия чөйдік улыстағы өлденнады. Оны интернет чөйдік тайдынады. Те как раз интернет тайдынағына возможность бар болар. Ол өттіттен плюс боланы, конечно, просто интернет рекалдеден популяризация нады. Білен тұрар, ұяқ күйігер керергер кене үбінен сетерілі Билгин маны барсын толорго бюджеттен көрүлүнө дуох төбөйүгө белем бити. Бюджетте же көрбө петин курдук. Каяттыбыт. Атын улухан федеральный фондору федеральный катча калаттыбыт. Билгин холорути региональный центр инжиниринга кине федеральный бюджеттен катчалындырылат. Кине Хайдар экономия федералдан катчалабыт. Аны дальше айна работа ол заявканы саңа заявканы орун албетте катчалып деп даже генералдарны федералларны көмөлөйдөр. Федералдын көрөлбөк субсидиялар программалар барлар, биенде кытта атып бит. Онна фондор көтөрөлөйт. Очутугар үлөлүргө белем кет. Белем кет, уже бүтүн үлөлүй жаут. Эки фондор көтөрө соглашение баттастыбыт. Технофонд ден онна веб инновация ден. Ал веб инновацияны кытта саңа фонд тоңорабыт. Совместный венчурный компанияны кытта. Примерно 300 миллион нак, ал уже ары айдыбыт проектке катчы беретек. Кинти спанеш биги итилер бутер хорида бакар махтанабын үлгатыят ситигине көрсөхөдө. Көрсөхөдө. Антон 2015 жылдан оптика вологонуна себебинен качылдан олор амма луган электергер интернет утагын сыллы татардар. Ол курдук бу күннөргө амман ахырын элегин баалыга луз жалтата итенне интернет сетимин тардар чаана ителте сөбүлөң түрсөн оптиканы сыл бүтөр дере тардыктыра. Аммага билинген тургунан качыстыла интернеттен чакыр Покровка болгон электере. Качылан тураллар. Барда 416 остулбаны белемнәмит биге бутелта бир дах битне кеннер бу сетиметр дах тахтар. Субботуньюктан остулбатын белемнән бу сетим биге кирере боллар ген бары күйтәбит. Республика үрдінен бүйен 7 тыңчы дұрубетінен қачықта Джон Бар. Балартын 6 тыңчыта ара сәреттелерінен күн бүгін үлелей қамсызыздалар. Дороветтен қачықта жөні үліға ұлығы туық анал соқуын барын, онына кейінлер жарықта болаларығар туық мәйдері көрсілдерін. Коллегам Евгений Тойтонов білісті.
Гуманитарный чинчий он на хотугах яхсанна хомуктар кыгаларын үйертери институтка Мария Яковлева вахтердавыта сүйбеттен такса сылболбут. Сарсырда агыстан кеха 5 часка дери неделяга 5 күнлэйдир. Сондобар күлүшалан беребен, манна журналка хоруяллар. Он атын жанрка лақтарына, ами атын журнал лақпын. Он кем бека келбетен, ами кенерге ме хоруяллар. Мария бәте билинернен институт лехеттере бары бир джекерген курдук бәйбелергер аяғас истин сыхыннақтар. Кенене бары таптан ду, атақтатан ду, машинкереден ыңыраллар. Тоғын алты алғы елбедім, онны хүрбетчелі ақпен, онын тұғысты ақпен. Онны қалан қалбып болақ кенерге, оғы курдук көрігі. Оны машинка бұт қанны бар дәделер. Дору Вьетнан қатчақтақ кей үлені сөптеақ көрінгінен да табығастақ ұсылу Вьетнан да бұлара ұстық. Маныға аспыт сылған еленіне жарықтақ болутын сударыстығына комитеті республикатағы квота соқонығар кекке олар иылар келдер біте. Бұ соқон бұғытынан 900 ауған төт терілте бұлғытшылақтық үст түгінші 200 анал үлеместетін көй оқтақ. Манына күн бүгін 2 түгінші 200 кей үледер. Онтон сударыстығына комитет бұйылға ағытынан номно түгінші 200 терілте квота көр оқтақ. Маныға мантан 200-е бұ соқоны талар бад. Бірек келейбіт бұ маннық тәрілтелері, ол бірек келейтің мүгінен анал бұл маннық толар бұт тәрілтелерге, бұ көбатан толар бұт тәрілтелерге топертписание сұрылдар, ол кенерге штраф көрілдер. Республикадағы квота соқоның тұтуғар онына бөйт түгер үшіге көрдірілі ақтарелтелерден бейдістері Сақат Транснефтегаз компания. Бұл компания өтігер 2-тіншетін тақсы кегілелер. Олыптан сүйтбейс кеге бүгін дұрабетін қатшықтағы жөнірілелігін жалдар. Қолы бұр бүйге ұяйы отчеты табыт, ғосқам заңе тәсті. Оны қас үнділі қайдығылы үлігін жары барты көстір. Ол сүйтбейс кегеттен бүйге қолы бұр ғонтын сүйтбеттен тақсығыл үлігі жөнір балар. Оны қолы бұр бүйге қана далақ, үшуге делақ, специалист бар болдағына, бігі тоқты тұлығы оқ үлі қалып бұд, күвата бұд тағынан. Бұ кампанияға Николай Григорьев үліға көміскеллің болу сұлыс батын сүрінгір специалихінен үледер. Ахаға соққаумай бат сонынан күхінің сылағы тұтар, ұғырақан ұяғыннақ мал түйәртуген егер атағы қарыстыр башынканан, онына датын таңастырынан үлігеттіре қатшыр. Күннете бір дағыны кеулетегер әчәйбетін туғығар күхеллер. Требования к допуску работника к работе, то есть это требования по обеспечению его спецодежды, это обучение, это инструктаж и прочее. То есть вот это в комплексе система, все, что касается системы охраны труда, непосредственно наша служба этим занимается. То есть это надзор, контроль за соблюдением законодательства в сфере охраны труда, да, в сфере требований охраны труда в подразделениях подконтрольных, ну и в целом в обществе работа с надзорными органами. Ну и, соответственно, реагирование на какие-то нарушения. Начнем с того, что у нас закон в сфере охраны труда. Охрана труда у нас все правила, как говорят, расхожее такое мнение, что написаны кровью. Поэтому приходится требовать от наших работников исполнения, ну то есть строгого в соответствии с инструкциями, в соответствии с законами, чтобы нигде не промахнуться, не нарушить, потому что это жизни и здоровье людей. Онтан дұрубетінен қатчақтақ кейбейтін жылытын терінен бағарар болдағадан сударыстығына комитет өттіктен көмек көрілдер. Туғы жылытын терінен бағарарын чөпчулан бизнес бұлан сұрен көміске әтіғіне субсидия бұғытынан 102 түгінші солқыбай ұлын сөп. Бұйыл маннық көмені туғанан республика өрдінен сүйбекке кейі арас қайысқанан бейтін жылытын терінмед. Евгений Тайтонов, Жұлыстай Накентев, Семен Семенов, Сақат Лебедінеті күнтен күн жоқ. Әйгі күнтен күн берені көрауат, қолғас тоқты бұл кәнна беребет түміктір жағар. Кейек біт. Бұл білілі ғапшесіні политическай дейтел Саха Усыран литературатын түріттәчі Платон Алексей Сойынскай түрәбті түсірбе 5 сылын білетейбіт. Сәтінне 13 күніттен Ойынскай ғаналлах декада сағаланна.
Улу бир дойдулах пыт атын уетитерге анан үнер көлөйнаға буманлық чулу кихи төрән уэскен аспытын билерігер кен туттарғар анан туғы өйдебінде қалырды бұд. Бұтығынан бұлатын ойынскай төрәбі дойдуттан коллегам Жанна Бурмистрова материалықтан білсеған. Бир дебит сүрегар ойуныске сырдык мөсіне ураты уяға сейін уэскетер. Чүркөк Кілбер кенегері бәле күнне ойунускайға мақтал, таптал онына сүгірүй бәлетігер бар Джон Мустан төлөннөк тылы көтітер доқсын тұрғону дуратар. Чулу байдақ улу кейлек боламыд, мәнді күнебі сайдабыд дейін беге, кенінен олақ кен тұттабыд, олақ мақтанабыд, мәнді кейлек бүтінен, бір дөйділақ бүтінен. 1962 жылғы Крайы үрте Чиникифор Андросов олықта қығыққа тарбыт сұруы тұттан тептен, бұл ұлысаға бұлатығын ойымызқай атын еңір біттер. 1963 Хамай бу тох бар административна дейлер баллара, хамай кин улусага турара, хамай көнөшүгөй улусага намута, элбакке бар улакка лилахерегара намута, хамай хаттак боллага дей. Оюнускай атынан улусса тааттан родны театрын жетиттен сагаланар. Кене 1937 сылтан блатын оюнускай атын сүгер. Сақасыригар аан бастакынан 1929 сыллақа тарелебіт народ театрын сынатыгар босылдар усталарыгар оюнускай саталақ саңата итчилек лебестек тыла тыыннанан куярдақ кестеленнех өй сүрек бүппет мөккүрдек сүді сұруйлара тыылдан қабыллан күн бүгінігер дери кәхтибет керекі тыллары көрдөрі кепси сылжаллар. Кабинет пар портрет. Это я на троде, молодая новинская кине. Оно, ки холбраха и дойду от другу на втору меня. Метритим кером барам, она там каю вай хай бы тыди. Бо бебит театр бы тыгар, дойду гар, дойду от другу на вы к их пытто, к леду вехе, сатаны доди. Оно ки им хаддере мючук кинар курдок. От чона была она хадди хана кирер, эрел кирер. Оны күйіс оқ керер. Оны білі бәйтін құрды қасы қабара оқ. Күшіме ғайдыны кәтені хатама. Иннен құты баран істен. Отша барыта кылыды. Театры кытта сергестіхе 5 сыллағыта бронсаттан құтылды бұт мәңей дөбіннің жәндей бетсерін ойуныскай атын кытта сетімнен манна талбыттыра. 1934 сылға бар жон күйінен тұтылды бұт культура жете манна турара. Архитектор Андрухов Ибан Бұра егін көрамырындар әппеттері, ровны ғынатын өздігі тұл әппесілігер пайымызығынға тұрар бол бұттен өрбеттері. Улу кейі бет тұл керіхе тұнақ болуға дебет тұллара туалан кенеха мақтал бұт оны сөгірі бұт ұғарабат сөгірі бет. Бұлатымыт, ұраламыт, бағатынан самныбат сарғылақ, кәқтебет кәскілләк, сақа болан сандарын кейі болан келбейін күн олығын тұтуаққа, алғыз артығын тәлеққа. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Сақасыре, Күнтен-күн. Ағанары неделі тоғай дөбілдер қалырды. Бұтуынан Евгений Тойтонов сыпыраннан рубрика тәр білсеққа. Евгений Дұрабо, неделі ұстата тоғ болан аста. Алексей Дұрабо, бігі бүгінгі күміт сыпырата 11. Сыға националіне көрдірер хитінері кампания 11-і салай айтшытынан Олег Марков ананна. Бұйындына кіне кампания генеральный директорин бастықы сол бұй айтшытынан үлелі әбіті. Экономика министерства бета сабагалдырдан саха сире кырнысы тагыр атыга тахарар товарын суммата 1 миллиард сокувай гатын хега сирбайын хостоһуннан хостоһунун көрдүрүтө үрдән бу сыпыра 2-нче сүйбөт жылга ситилега бу тугунан экономика министерствасынын пресс-служба ийиндерер Бүлік оратығыр 36-та ғыл саңа квартира қағайына болылар. Бұ тұтығылары үліға келдерен ұлыс қарбақ тұрқтағы жеттен жону көхірі 2013-2013 сылағы программатын түміктәті. Офсая бұл программы өлі еғіттен бүлік ұлығығар 16-та квадратны метрі еңнәк 200 сүлбә квартира үліға келдбет. Сылға 12-тіңінші тонна продукцияны оңыран тағарар күйіқтақ аңғы фабриканы марқаға үлләттілер. Манна Сластиона деморожынай оңыран тағары болулар, компанияға білет әбеттерінен бірі егі толқы дұрға білдер эксперттері обордуыне тердәтшілерін көмілігіндер біттер. Бәй оңыру продукциятын атыға ұдамыр сыйналынан аңғыз кенеделеттен тақсыға.
Булун лугугар тыгынчал тыгыстердон тюет жетабатын чиптятлер. Бу тугунан артика жилатыгар сударствуны комитет ихитиндерді. Мантыгынан үлелгер бөлөгза техниктары, табағаттары электронный терлинден сөтті ақтюк тұттарға өретті. Бастықы маннық чиби алтынне сүйбет оғыз күнігер тұрғыты бұғытынан 2 номерді ақ Приморская стада табатыгар тұрор бұттар. Чурапчу луғын мүгдай негелеген аттыгар сылгылар өрісіңор бергер турары мусанныгар түхенелілер. Муска қайтыр бұт сәтті жекылын сарсыныгар бұлбұттар. Әжігенттен түрітті ақсеттуан бір састақ Сергей Никифоров пауэрлифтинга андыйду чемпионы болды. Арланда қорық қытылы бұт күрекқа Сергей бетеренерге кейлісті сұтанара ұрықаны төстен әнігі сүйіс отут келені дабайды. 233 оғынан ұтатшы саға сирен әрелілері турнирге кіттар. Жүкуіскай қорат кейін ұправатын бірігер Арас Улыстан 15 командандан оғылар кітті кәлбіттер. Күректегі үтімігінен Россияға барар республика сүймірдеме командата талылыға. Мен бүгінгі хитінәрі бін манан түміктібін көрсілік қадері. Евгений Махтанабын салгы спор сонынара. Андойды бихиребілін ұлбыт, үхістегілін андойды тағынна по москайтылдар мастер-реслин чемпионаты болыра икіне дейлі қалла. Толырыс аста бігергенен тұрар, бәлдетер кайлақтар мәтәлілері поэстері күтті селігін сетен түміктен әрі чугағата. Спортивны сұрыналыз Нюргияна Егорова Мадун спортивны орыға егер үлелер, бәлемнені қайдап бара тұрарын сегілі кәпсерігер тұлы кенеға беребін. Мас рейсинга андойду үхіс чемпионата ұтылды бары суға 2 әріне деле қалла. Онытын бұ историяны әргетін көрі әбіт боллақ бұтына 2 тіңінші 14 сыллаққа 12 ұяғынынан барыта 104-4 спортсмен күттіңі ұлбыт әбіт. Манна 33 сүже үлелі әбіті. Қылғыр бұ таблицаны көрі әбіт боллаққа бастықы чемпионатқа США, Кыргызстан, Монголия, Казахстан, Армения. Онтон да атын дойду мажиналара үсігер кирбиттер. Дөнөтө маннам терьер комитет бу ыты үлетин тухунан, белемдени тухунан тан биха капсияга модун спорт кин директорин Солбиячы Гавриил Михайлович Махначевский. Багалста. Тэчек дүгө телебидин курдук үстүгүлүн бу анды чемпионат ытлар турар. Болар уже бу 15 күн калды. Өлінтін бүтін әрсүлікеға ұлаған әппетінес. Өлігім болғанынтын бұл әрсүлікеғанскер организационный комитет өлетін өже төміктен әріш. Әтергілді бейнеделен өже бұл бейгі спортсменнің бұтын өдеті бұтын бұрдың көсерге ұлық бәлім болықтағып. Әтергілді өтін әтер бұлаққа өсі көріқті ебіт бәйті үлбеті международной научно-практической конференции болуға. Бүйі күнінен қаттан ме жанна бұтыр информация күтер болуға білей пісінінтін әтек құмағарабын ағыс мәғақ, онына түйіншек кемәғақ. Чемпионат мәтәлдері қағын білім болуқтыры? Чемпионат мәтәлдерді бүйі күнінен қып ұжа оңа қолдан түміктен әрілдір. Кәлер нелеға манны жүкусыға әлі Нұрокқа презентайсы оның құлым ағырамыз. Жәп мақтал. Онтан жәбіліген қас дойду чемпионатқа күтті кәлерін тұхынан бейіғатын модын спорт кейін специалиға Иван Сивцев кәпсияға жәбі қалысты кәпсеті үйреті қайдақ бардай кемінің ақшылғай кәлелері. Үйті өкін амалықтын. Бүгінгі күн қаттын түрден дойдының қатыр өлелі әжәуіт. Ол күрдік Құрық дөтілі бұдар бұл әбілін ұттын визаны формулайды әнір сия керілері ол үлеті әйме бара тұрар қайысқанын ұнатын билетіні программалыра, оны әкелер күндерін программата. Ол құрдық бұл әтіп 19 күн түйін өже басты қамандылар өже келелдер, ұттын шүйтбе жығылатын, шүйтбе бір, шүйтбе кес жығылатын өже күстәғ Састаптары болылар, 15-14 кейіләк састап келі, оны Кыргызстан қамандады әме, үддәғір бақ қамандады әжекілері әжер. Ол күрді өттім, білеген сүйеске састап күтірже өтірдәйсі болын әрір. Ол күрді өттірдің 9 сүйе күттінілігі чемпионатқа. Ол еттен ғылабның үдіянің үлілігі Қазақстантын Фетисов Павелден, әтеме ұрыт Онна главный секретарынан, онна замдарынан хақы әріттен, главный секретарынан Сидоров Андрей Прокопьевич болу, онна зам главного судьи Шарин Дмитрий Никентьевич, онна колледжесінгі Петр Валентинович болуқтыра.
ол бүгір төрдің тоғы сүйдетті мұлана төт атын дөйділерден сүйделі балар ол күрді Қазақстантын, Азербайджантын, Киргизияттын, онына Америкаттын бір хүйде бар болы. Ол күрді ол бүгір өсі он сүйде регионлардын балар, әйте Ульяновскай, Курорт Москва, әйте Калужская областын әбекілінер хүйделер білелектірі. Бұл қайдасылардағыр бүтін республикардың мұнқаға қойыт тағасылар. Сорғылыстарға қар түйенін еттен сер қараннан көрісірттағына мұнқаны сос бұттара. Оныңғы бұл сатыртағата бейгістер бөлік біткебе айыл ұғын сеттен әлігер тиесіртті, онына бастықы мұнқаға сылдысты. Кебай улуһун ситтен эһелегер үгэскэ кубулуйбут республикадагы муңка күлэйэ эбэгэ муз чырас болан ытыллалык. Онун балыктаахын чуга сэргин кыра күллерге боло турар. Хака кийти быгытынан буһалар быгытынан эмир үгэс битин онун вакка бататтан. Бары булыр булыр гаттан муңкалан. Бу эбелер бит нойдут ахата турар. Ото быйылгы муңкага мусбут чырас согус болан муңкабут олот койук. Қойыт сағаланына. Олықтоқтыр балықты келбеді алжыттарғанан, қырамонқалары дәриен, үрез бұғыдынан, қонығылыр өттік қаралақ, үлі тұтурда ғыдалар. Мне понравилось. Тем более, такой результат, чтоб дальше так и продолжалось с работанными. Если меня еще позовут, я без всяких пойду опять. Сейтті сірі қыра үріз балығар көгілірге ұрдық табығастағы болан Джон Сөбілән сылына айкелін сынденар. Оның нәхілек бағылыға балық сұттырғанан, анал қонор өрір, ағыр, жоғыз бағызы тұттырар бағылағы. Өтен өте өріз қоматығар мұстырда дағаны, қоратнам қаңыласты болыңдар, кәлендер пастайыны балықтан ғынденан баралылар. Оның бігі бәбет өте табылынағ Жейлер, база оңғылықтақ. Сотыры кәмінен ұлақан мұлқа күлейі сағаланы, бай-байына ейгір, жанаймақ, айылғаттан бәрігіндерін, дұғыйо, астыны. Сонынларған Ан Елизавета Васильева, Андрея Секретов, сейтті кәбәйі. Мана неделя сүрін сонын түмен тағарар күнтен күн берені түміктейбін. Әтенге болың, анығы сәфирге, көрсе қадері.